neke bije, hej, hej, hej. Zastava se naša bije, hej, hej, hej. Pani valjak neka bije, hej, hej, hej. Da ispuni naše želje, hej, hej, hej. Crno-beli, crno-beli, uvijeli na tabeli. Nekva sada, nekva sada, voda naši navijači. Zivoliću, a tebe ja, Odalicu, Majka zna, da ti se da, jer je se sam. Nema pare. Naš kolega Aleksandar Suvić, inače posobnik u Hrvatskoj Tuzli, prve pozdrav grobarima ovdje, skup okupljenima. Ajde znaci, jedan pozdrav, veliki svi, tako. Arco Subić! Tako je. Arco Subić! Arco Subić! Arco Subić! Ajde, ja se vrati, reci na vjeru, htio se otjeva ćemo kasnije, kad pošalješ. Arco Subić!